Dzina la Tate ndi la Mwana ndi la Mzimu Woyera. Amen. Tikulandireni abalanga kondeka pano pa tiyankhule na Ambuye mulungu uno wa folo Pachaka, ndipo lero ndi Lolemba pa 30 January 2023. Mulungu mmenewu tufuna mwapadera tipemphere atumiki onse mu mpingo, chifukwa mkati mwa wiki imeneyi komanso weruka mu dziko muno tichita chaka cha umodzi wa atumiki. Tikudziwa bwino kuti pa 2 February ndi tsiku limene timachita chaka cha kupekedwa kwa Ambuye mutempere, ndipo chaka chimene chimpingo unayikanso mwapadera kuti dzikondwerera atumiki odzipereka ku mpingo, asistere, ansembe, abrother ndi ansembe amene anapatudwa ndi Mulungu ndipo anadzipereka kuti atumikire mpingo. Ndi timawakumbukira mwapadera komanso kuti wasinkhe-sinkhe. Ndipo tsiku lomwelinso mpingo matipempha kudzera mabungwe atumiki wa papa kuti tizikondwereranso umodzi wa atumiki mu mpingo. Iwo amene aperekedwa aja, adzipereka aja, apatulidwa aja adzigwira mumodzi, chifukwa nthawi zina zake chifukwa cha kusiyana malo okhala, kusiyana zipani, kusiyana kochokera, komanso mwina kusiyana zochita chifukwa cha mphatso zimene Mulungu wapatsa. Ena mwina amafuna kudzipatula, koma mpingo wafuna kuti tizigwira ntchito mu umodzi. Ndicho cholinga chonena kuti ntchito imene yomanga ufumu wa Mulungu ikwaniritsidwe. Ndiye tikupempheni nonse kuti wiki imeneyi tili mwapadera kupemphera mapemphero athu pano patiyankhule na Ambuye, komanso mapemphero akumakoma kwathu, kumatchalichi kwathu, kaya kumakominde kwathu, tisayiwale kupempherera umodzi wa atumiki mu mpingo, komanso kuti atumiki onse amene anapatulidwa awa Mulungu adawasankha ndipo adadzipereka okha ku mpingo, ndithu kuti nawonso adziyaka ndi moto wa utumiki, moto wa chikondi, komanso moto ofuna kuchita zabwino ku dziko lonse lapansi. Mawu oyamba akuchokera mkalata yolembera Aheberi. Aheberi mutu 11 ndime ya 32 kulekeza 40. Mawu a muthenga wabwino lero akuchokera mu uthenga wa Mariko. Mariko mutu 5 ndime 1 mpaka na 20. Amene akutiwerengera mthenga wabwino komanso kutigawira mawu ndi Father Vincent Mwakhwawa, a Vicar General mu Archdiocese ya Lilongwe, komanso a National Director a Pontifical Mission Societies PMAs in Malawi. Ambuye akhale nanu. Mawu mu uthenga woyera monga analembera Mariko. Tsono Yesu ndi ophunzira ake adafika kutsidya la nyanja ya Galileya, ku dera la Ageresa. Yesu atangotuluka mchombo, munthu wina wogwidwa ndi mzimu woyipa adadzakumana naye kuchokera ku manda. Munthuyo ankakhala ku mandako, ndipo padalibe wina wothanso kummanga, ngakhale ndi unyolo omwe. Kale anthu adayesa kangapo kummanga miyendo ndi zitsulo, ndiponso kummanga manja ndi maunyolo, koma iye ankangomwetsula maunyolowo. Ndipo zitsulo zomanga miyendozo ankangozithyola, panalibenso ndi mmodzi yemwe otha kumugonjetsa. Usana ndi usiku ankangokhala ku mandako ndi m'mapiri, akumangofuwula ndi kudzipweteka ndi miyala. Pamene iye adaona Yesu chakutali, adamuthamangira nadzamugwadira, mokweza mawu adati, "Kodi ndakuputani chiyani, inu Yesu mwana wa Mulungu wopambana zonse? M'dzina la Mulungu ndikupemphani, musandizunze." Adatero chifukwa Yesu anatanena kuti, "Mzimu woyipa iwe, tuluka mwa munthuyu." Tsono Yesu adamufunsa munthuyo kuti, "Dzina lako ndani?" Iye adayankha kuti, "Dzina langa ndine Chigulu, chifukwa tilipo ochuluka." Ndipo iye adamudandaulira Yesu kwambiri kuti mizimuyo asatulutsire kunja kwa dera limenelo.
Pafupi pomwepo pa chitunda poteropo pankadya gulu lalikulu la nkhumba. Tsono mizimu yoyipa ija idapempha Yesu kuti, tipirikitseni ku nkhumbazo, tiloleni tikalowe m'menemo. Yesu adaloladi. Iyo idatuluka nkukalowadi m'nkhumbazo. Pomwepo gulu lonse lidagudukira kutsika chitunda chija mwaliwiro nkukadziponya m'nyanja mpaka nakufera m'madzimo. Zonse zinalipo ngati zikwi ziwiri. Oweta nkhumbazo adathawa nakasimbira anthu mu mzinda ndi kumudzi. Pamenepo anthu adatuluka kuti akaone zimene zidachitikazo. Atafika kumene kunali Yesuko, adaona munthu adagwidwa ndi mizimu yoyipa uja atakhala pansi atavala, misala ija itatha. Munthu oti adalowedwa ndi chigulu cha mizimu yoyipa uja. Anthuwo adagwidwa ndi mantha. Anzawo amene adaonera zonse zikuchitika adawasimbira zimene zidamuchitikira munthu wa mizimuyo ndiponso nkhumba zija. Apo anthuwo adampempha Yesu kuti achoke ku dera lawolo. Pamene Yesu ankakalowa mchombo, munthu amene adagwidwa ndi mizimu yoyipa uja adampempha kuti apite nawo. Koma Yesu adakana namuwuza kuti, iyayi, pita kumudzi kwa anthu akwanu, ukawafotokozere zazikulu zimene Ambuye akuchitira mwachifundo chawo. Munthuyo adapitadi nakayamba kufalitsa ku dera lotchedwa Mizinda 10 zazikulu zimene Yesu adamuchitira. Atamva zimenezo, anthu onse adazizwa kwambiri. Uthenga wa Ambuye. Abale okondeka, tanena kuti Mulungu menewu tufuna kuti ife ngati Akhristu makamaka mu mpingo Katolika tipempherere atumiki osiyanasiyana amene tinawo mu mpingo. Atumiki athu amasowa thandizo lathu, atumiki athu amasowa mgwirizano wathu, amasowa ndithu kuti tiyende nawo limodzi mu mpingo makamaka pakumawathandiza ndi mapemphero. Ife ngati atumiki, ife timagwira ntchito kupempherani inuyo ngati Akhristu ndi kumapanga zonse zofuna kuti mukapulumuke komanso kuti muyani kukhala wabwino. Koma timanena kuti mu mpingo timenera kuthandizana pa mavuto komanso pa mtendere. Komanso popeza kuti mu mpingomu ndime timaonera timayenera kuyenda limodzi ndithu nkumathandizana. N'chifukwa chake ifenso ngati Akhristu zimvetse ndi kuzindikira ona kuti amene tinawo limodzi akutithandiza tutumikira kutigwira ntchito timenenso tidzapemphera ndi kumathandiza kuti nawonso ntchito yawo igwire bwino, popeza kuti iwonso ngati atumiki ngati pa dziko lapansi pano nthawi zina chifukwa chawo munthu wawo ndi zochitika za dziko lapansi amatha mwina kumataya mtima ndi kumalephera kumvetsa kufuna kwa Mulungu pa zifukwa zosiyanasiyana. Chifukwa chake kuthandizana mapemphero kaya kuwunikirana kulimbikitsana ndi zabwino kwambiri. Tikuyenera kuti tithandizana ndithu. Ndipo ndibwerezanso kuti atumiki athu ali pakati pathu amataya zambiri ifeyo, koma ife tizikhala pansi nthawi zina ndi kumaganiza kuti nafenso tiwachitire zabwino manga kuwapemphera ndi kuwathandiza. Chifukwa chake ndithu amati lende nkukankhana. Ife atumiki athu timakukankhani inu ngati Akhristu kuti mukafike kumwamba. Iyi ndi ifenso tili pa mbuyopo kulondola kuti tikafike kumwamba. Kwaberenso muzitikankha kuti tikafike kumwamba. Lende nkukankha. Chifukwa chake Mulungu mmenewu tikulimbikira kwambiri kuti tipemphere atumiki athu makama kuti alimbikire ntchito yawo, atumikire bwino ndipo asataye mtima pa zimene akumana zovuta, komanso makamaka kuti apitirize kugwira ntchito mu umodzi monga Mulungu afunira komanso mpingo ofunira. Tilinso mu nyengo yokamba za sinodi pa dziko lonse lapansi, komanso apapa akutilimbikitsa kuti tisingesinkhe za kukhala limodzi, kuyenda limodzi, kuti tonse ndife mpingo. Komanso kuti Mulungu achidayosizi kuli sinodi imenenso ikuchitika kumeneko.
ndiye kuti afuna kuti dayosisi nayonso iyende limodzi ngati mbumba ya Mulungu. Choncho tikuyenera kuti tikhale limodzi na atumiki athu mu zonse. Titakamba zimenezi tibwere m'mawu wa lero. Mawu wa lero, mawu oyamba akutipatsa phunziro kwambiri la kukhala ndi chikhulupiriro ife ngati akhristu komanso atumiki. Pamene pachitakamba za atumiki kuti tiwalimbikitse tiwathandize, mwina tibwerenso mbuyo pang'ono kuna kuti tikukamba za atumiki amene asankhidwa, amene timachita chaka chawo pa Februwale, koma tikudziwanso kuna kuti mkhristu aliyensenso pa iye yekha ndi mtumiki. Paja timanena kuti wabatizidwa watumidwa, ndiponso khristu aliyense watumidwa, amene wabatizidwa ndi kuti Yesu akumudalira kuti akagwire ntchito kwina, ubatizo umamtuma. Choncho tonsefenso timvetse kuti ndife aneneri a Mulungu. Chifukwa mawu oyamba chatamva akutifotokozera za aneneri osiyanasiyana amene akhala kugwira ntchito, amene pagwira ntchito pawo anali ndi chikhulupiriro chachikulu mwa Mulungu. Inde anakumana ndi zovuta zambiri koma sanataye mtima. Choncho mfundo ya mawu oyamba ndiyo ya chikhulupiriro mwa Mulungu, pamene ifeyo tikugwira ntchito zathu zosiyanasiyana tikutumikira Mulungu. Pamene tikunena kuti mkhristu aliyense wabatizidwa ndipo watumidwa, ndiye kuti pena paliponse pamene ife tili pa utumiki, tili pa khomo, tili pa banja, ndife mayi pa khomo, timagwira ntchito pa khomo, kusamala banja ndi ana, ntchito tikugwira pa khomo ndi utumiki. Choncho tigwire ndi chikhulupiriro mosataya mtima, chifukwa pamene ndili ine, pamene titumikira ine, pamene pali chipulumutso cha ineyo, komanso pamene pali madalitso onse, kusamala bwino pa khomo, kusamala bwino ana, kusamala bwino banja langa, ndigwera madalitso ochuluka kwa ine, kwa chipulumutso changa, komanso kwa anthu ena amene ndikhala nawo limodzi, komanso mwina mtundu wanga wonse. Chifukwa chake mawu oyamba aja tamva zimene atumiki anzathu aja adapanga kalero. Tamvatu mayina amene akutchedwa pamene paja, achina Gideoni, Yefta, Davide, Samuele, Balaki, kuti atumiki onsewa ndithu adali pa utumiki koma anakumana ndi zovuta zimene angona nawo zija sizidabweze mbuyo ayi, ndipo chifukwa chikhulupiriro chawo adapambana. Chifukwa tiona kuti zovuta zinalipo koma adapambana. Kunali zoopsa, mikango, koma Davide anayipambana. Kunali adani ankhondo, amabwera ndi nkhondo, koma Gideoni ndi anzake adapambana. Kusonyeza kuti pamene pansi pano ndithu, pamene ife tili pano padziko lapansi pano, sikuti moyo wathu udzayenda amene wapanda mavuto ayi. Chifukwa mavuto adzakhalapo ndithu osiyanasiyana. Chifukwa chake chofunika ndi kupirira, komanso kukhala ndi chikhulupiriro mwa Mulungu kuti iye ndi amene wandituma ine, ndi amene ali nane amakhala, ndipo kuseri kwa mavuto aliwonse pamaso pa Mulungu pamakhala chabwino. Kwa mkhristu aliyense mavuto kuseri kwa kumabweretsa zabwino. Chifukwa chake mawu muthenga wabwino akutionetsanso za mavuto ena amene munthu mzathu anali nawo, amene anali ndi matenda, ndipo tamva kuti matenda amene abwera chifukwa analoda mizimu yoyipa moyo wake, ndipo amazunzika, kukhala kumanda komanso kumapiri ndi kuchita osiyanasiyana. Apatu phunziro lalikulu limene tikulipeza lachiwiri ndikuona kumene kuchokera thandizo lathu, kuti Ambuye Yesu ndiye thandizo lathu pamwe pa tsiku ndi tsiku. Tikudziwa bwino kuti lero pa dziko lapansi anthu fetu timagwira ndi mizimu yoyipa yosiyanasiyana. Anthufe Satana amatitenga mnjira zosiyanasiyana. Pali makhalidwe osiyanasiyana amene anthu timavala kapena timatenga, amene samachokera kwa Mulungu ayi, amachokera kwa Satana. Ndipo uthenga wabwino ukamba za mizimu yoyipa. Mizimu yoyipa ndi kuti mzimu wa Satanawo ofuna kuchita zoyipa aja wabwera mwene wakhazikika. Tingotenga mwachitsanzo, munthu amene amakonda kuchita katangale, ndi kuti iye waledwa ndi chiwanda, waledwa ndi mizimu yoyipa ya katangale. Ndipo katangaleyo sitamabwera yekhayi, amabweranso ndi kunama. Chifukwa kuti munthu uchite katangale umene kuti uchite mwina zabodza, uliyankhule zabodza. Timamva ena kuti kaya apempha kuti apereke zinthu, kugulitsa zinthu, mwana alembe mtengo wabwinobwino amatenga mtengo wapamwamba, ndi kuti akunama kusowa chilungamo. Mwaona, ndi kuti ndithu mzimu umodzi umakayitana mizimu ina monga tamvera muthenga wabwino. Apa chofunika kuna kuti iniyo ndi ine tisingesike koposa makamaka mkhristu aliyense aone kuti kodi ineyo chimene chimandivuta kwambiri, mzimu umene umandivuta kwambiri ndi chani mwa ineyo. Mukhoza kunena kuti ayi ine ndi mizimu yoyipa chifukwa ine sindigona kumanda, sindigona kuphiri. Ndizoona, koma chifukwa cha zochitika zathu, kusowa mtendere chifukwa cha zimene tikuchita, komanso kusakhala pafupi ndi Mulungu, kumeneko ndiye kukhala kumandako, ndiye kukhala kumapiri, ndiye kukhala malo oyipawo. Chifukwa chakuti timenera kuti tikhale pafupi ndi Mulungu.
komanso tikhale pa ubale wabwino ndi Mulungu komanso ndi anthu anzathu. Munthu amenetu achita zoyipa, kachita katangala, achita bodza, afunena zoyipa, kapena asokoneza banja la eni, kapena asokoneza moyo wake kumene usakhulupirika, ndiye ndi munthu amene akutana ndi anzake, akuphwanya ubale umene wina okhala pakati pa iye ndi Mulungu komanso ndi anthu anzake kumene. Ndi pamene ifeyo tilola Satana kuti akhazike mwa ifeyo, ndithudi ndi kuti tayamba kutakana ndi Mulungu komanso tayamba kudzimangira kapena tayamba kukhala malo lakwika amene ifeyo timazunzikako. Nchifake taona kuti Ambuye Yesu ndiye mthandizi weniweni. Inuyo ndine tiyeni nthawi zonse tizifunafuna Ambuye Yesu pa mavuto amene tikumana nawo, komanso koposaposa tionenso moyo wa anthu anzathu komanso moyo wa dziko lapansi. Pamene tikhala chonchi tizoona kuti mwina ndikhoza kuona mavuto a ena osaona mavuto anga. Chabwino ngati muona mavuto a ena, muona mavuto a dziko lapansi, pempherani. Yesu ndiye mankhwala akulu. Chifukwa chake tiyeni tipemphere pa tsiku la lero komanso moyo wathu wonse, kupemphera zosiyanasiyana zimene zikuvuta moyo wathu zikosona dziko lapansi. Mizimu imene yafungata mayiko ambiri pa dziko lapansi, nkhondo, katangale monga tifotokozera, zidani, komanso kudzikonda konkitsa, kuti Yesu Khristu abwere m'mitima ya anthu kuti choncho athe kuwatembenuza mtima, ndipo kudzera mwa ife anthu ambiri amasulidwe. Amen.